Högni Hinriks hafði verið að horfa á veðurfregnirnar. Spáin var svo slæm að hann skipti yfir á hina rásina. En þar var veðurspáin jafnvel verri, svo hann slökkti á sjónvarpinu. Hann hugsaði með sér að það væri svo miklu betra ef sjónvarpsmennirnir sæju til þess að veðrið væri bara slæmt á nóttunni þegar allir voru sofandi. Þegar hann hugsaði málið nánar, fannst honum ekki ólíklegt að hann sjálfur geti orðið góður veðurfræðingur sem spáði bara góðu veðri. En hann vissi ekki alveg hvernig hann átti að fara að því að verða veðurfræðingur og leitaði því ráða hjá Kalla kanínu. Hei, Kalli, ég er að hugsa að verða veðurfræðingur. Ég er sko ekki nóg ánægð með þetta veður sem við höfum. Hérna, veist þú hvernig ég á að fara að því? Já, það er einfalt mál, sagði Kalli. Þú hringir bara Veðurstofuna og berð fram óskir þínar. Þú getur til dæmis beðið 2 sólardaga, 1 rigningadag, nokkra daga hvassviðri og dálítið slyddu og snjó og ótímabæra þoku farið fyrir hálfvirði. En pantirðu 2 lægðir, færðu 1 í kaupbæti. Já, hérna, sagði Högni. Ef þetta er allir vandinn, byrjaði ég strax að æfa mig og sækja svo vinnu á sjónvarpinu. Að svo mæltu skar Högni Hinriks gat á pappakassa og sett hann á hausinn og þóttist vera að lesa veðurfregnir. Gott kvöld, góður hálsar. Ég er veðurfræðingurinn. Í dag getið valið margs konar veður. Á Suðurlandi til dæmis verður snjókoma sem færist austur eða líður á hádegi. Þá mun útbrunni eldfjall hita loftið og svo bræða snjóinn. Hitabylgja breiðist yfir svæða sem bannað er að leggja bílum og ökumenn ætti að forðast regnbogann yfir Vesturlandsvegi. Regnskúrir hinkra við þar til allir eru komnir heim til sín og svo vona ég að helgin verði ykkur öllum ánægjuleg. Kalli kanína var frá sér numin af hrifningu. Þú getur haft keppni hverjir legstur á skí og besta afmælisveðrið, sagði hann. Nú þurfti Högni bara að fá vinnu hjá sjónvarpinu. Þeir félagar fór út að ganga og hugsuðu málið. Maður getur ekkert hugsa á fastandi maga, sagði Högni Hinriks og brá sér inn í búð og keypti brauðsneið og súrsaðan lauk. Þegar hann var að borga, vakti annað athygli hans. Hann sá sjálfan sig í sjónvarpi. Hérna, afsakið, kæru frú, en ég sé ekki betur en að ég sé komin hann í sjónvarpið þitt. Það er rétt, sagði konan. Þetta er sjónvarp til að hindra að fólk taki nokkuð ófrjálsri hendi úr búðinni. Þá datt Högni Hinriks snjallræði í hug. Hérna, er þér ekki sama þótt ég æfi mig að segja veðurfregnir í sjónvarpinu? Ég ætla sko að reyna að fá starf við sjónvarpið, spurði Högni. Þar sem engir aðrir voru í búðinni, leyfði konan honum að æfa sig á meðan hann var að pakka inn vörunum hans. Áður en því var lokið, fylltist búðin af fólki. Það hafði átt leið framhjá og heyrt góðu veðurspánans. Og auðvitað kom það ekki inn í búðin án þess að kaupa. Afgreiðslukonan var himinlifandi og bauð Högni Hinriks fastan þátt í búðarsjónvarpinu hvern laugardagsmorgun. Að launum átti hann að fá rjómaís og karamelluepli. Auðvitað þáði Högni Hinriks það og sagði leið: skjótt skipast veður í lofti. Og auðvitað var algjör óþarf að spyrja